Amangana chinyakitari nchikenderete buna bono nyamanengo twatagete level 3 bagatatebia ibintu mbiromo gukora level 3 kugura chimashini zicho gupima na korosia yabwate maternity wing na female ward bagateba na Mary ward gikabororo bono iga contractor on site Mary ward ende korosiwa nerekine eche level 3. Oh yes. Nyamagwa dispensary negendete korosiwa nendete kwagachwa na likendo negendete kwagachwa mbabwate maternity asabangine bakwiborera negendete korosiwa na ibeno nero nkwagacha twarenge asa abarwaire bakweregistra lakini andi tuka requestinga KMTC na itakire koba twagachira senya gitari ase outpatient baucha kunganya bucha egere mushimi wa zairi jana na beke budget yoko rosia KMTC ya rabira matuka mange baka tendering ya sokire igogo chako mutenyo yogatano na twagambite ofisi yae kuchakere korosi wikegera mbaga ntumontawi ni tender challenges charengo contractor yarengo ya chite kagende court yatabarende serikali yarengo jibasinzo cha tigalite meshimiwa natemete ko wakana uyu na ndeba tangasiri advert iga eronkobere go ibeno KMTC na mo contractor go side no mo contractor side kiaragere tendering process abantu mbaga nditwa apply omuntu kuba awarded koroswere na challenges inchiro mariogo na kati nyagitari na banyagitari mbakete lakini rende twaiteti abanyagitari bari kukura semburi bano rende na office yo mu governor Simba negendete gukora processing barabi ba qualify kurikwa abanyagitari bamentu chinyagitari na ndetarolenga na kyamariogo gakomentwa lakini nende ganga ya ibeno mono tete kusaba abanyagitari bange mariogo mange tete kurikinga kitoko keyu buruire semo yibino nakyo konyora chinga kichinyinge tokolenta chi medical cambororo abantu basomiwa kyara bagotebanga gutanga mbuya kuwa kubwenya mbia mona sana tubwate community health promoters timetinga kurase wodi eveno nkikerio korire wate banga amaine bakorire baretira monchoreria ase sector yega yobocheno ase binyoro kaki koba namba nyeke nyingi ma tadi ntage snitch record jiro ase count no batanga ini yaki snitch record chikoete ki jiro na gutangana kwabo secret nereri gusena ki ekero kukorigere gutangana kwabo once no wanchega asiri bakora okay kyagera bali na bagwikera abarwire bamaitimitina kiri into bakolikia no advice kwanda baro muchiri bagweta banyore mekebenero bagwa advice nga mekebe yiga bunaibwata mache tuta machaya chiumbunji toro kogenda bala soro sana rule barabia kwanda bala se nyomba chinde baoma asiji soko jichache ngo yani nabarabu mberwete nakiga kogera batangana igomba bwate kando no gutumwe kurwa accounting national government abarabumba bwate omoyo bwo korega seyo ikiagera alitari masabo gota busaba ngomane tatensa ikonye ibenetangane into health promoters no kwerwa no na ngo barole ngo itabale mechi bapima high blood pressure ingobere ba advice ngo kugende nyaktari kaya kabarifadi gocha ai no tekeri kunywa mariogo kwa nyule igasinere ibakora nero nande nkagiriting ekogera batangana Mheshimiwa naye andake okuba motivation ikiagera kiro